Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Dunsanak ka Minangkabau, salam dari Sabianan TV. Carito kami carito bagurau, indak ado nan ka dalam hati. Di situ juo kami mambuek alam nan sojuak sarato rancak, untuak pailang badan nan ponek, nonton lawak tapi pasti tagolak. Indak mancacek-cacek, indak nyindir-manyindir, apo lai taingkek-ingkek. Indak carito porno, indak kaso-mangaso, nan kami hanyo tibo manghibur. Nan kami hanyo tibo manghibur. Iklan. Ya, Bun. Mau nggak bersihin itu, apa, parak Bunda? Jadi, Bunda. Nah, tapi kalau bisa sih dua orang. Soalnya kan paraknya besar, gadang gitu kan. Kalau bisa dua orang. Sebelumnya disuruh ke sini aja, pinginnya siapa orangnya. Lai bisa, Bunda. Ya udah deh, Om Kran. Nanti ditunggu di sini ya. Jangan lupa segera cepet ya. Langsung cari kawan ini, Bunda. Kama lah ka den cari konco, wah. Sogiak nah. Ado urang mambao manyabik bagai tu. Kadang lai ado nyo nyuruah ambo sekolah. Ko ndak ado cik. Takuik tagadai lo cincin den lo, leh, wah. Jadi ko cincin pusoko. Dek den dapek dek datuak. Dek datuak den dapek dek datuak inyo. Dek datuak den, bonda lah salah den. Ah, nan anak mintak si Golden tarompa lo, tarompa ajo patang eh. RZ. LA lah bontuak nan tarompa RZ deh, ah. Iyo, ampun den, ndak bini ndak bapiti dek tu. Kuang ka dimakan je tak ado. Ah, tarompa RZ lah ka dibali tu. Eh, ya, ya, ya. Ka dimintak sumbang ka nagari tu nah. Awak lah 14 taun ndak mambayia peda. Tu ndak ka namo ado ka nagari yang dimanggil tu deh. Mak! Eh, Kran. Ndak ado tokok, Mak. Eh, kok ado ah leh. Kok manjunjun ajak pagi sapuluah. Ukran, bah. Dek ado ndak urang magiah kipo? Ado urang pulang Jakarta, Mak. Nyo dakek rumah awak. Bunda limbo urang. Ha, tu? Nyo mancari urang manolong info lah. Lai sumangaik, Mak. Lai lah. Tapi indak lah. Itulah ibo kawan kito namonyo. Kito kawan jo mamak wah. Eh, jadi. Nyo nyuruah datang ka rumah lu, Mak. Ndak masalah tu. Bilo tu, Kion? Kini. Ah, tu. Jadi anda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kran, masuk, Kran. Ah, kayu ya, weh. Oh, manggoda awak, eh. Pijak janjang dulu ya sakali. Tasangkuik awak, eh. Raso ka jilek raso yo. Masuk, Kran. Duduk, Kran. Duduk. Kran sama siapa? Ni kawan Bunda yang mau ngakok palak Bunda. Ih, ngomong apaan sih, Kran? Ini mau bekerja, mau. Oh, bapak ini yang mau kerja di kebun Bunda? Iya, Bunda. Bagus deh, emang sih Bunda pengen cepet, soalnya pengen dibersih, apa, pengen ditanamin coklat lagi gitu, lebih cepet, lebih bagus. Bisa kan, Pak? Ah, ni kan? Lai bisa mamak ngakok palak air, eh? Eh, lai, Bunda. Kalau itu lah karajo ambo deh. Sampai bakilek palak Bunda deh, lai bisa mah. Bahasa Indonesia dong, nggak ngerti ngomong apaan sih. Bisa kecek, Bunda. Ini lagi. Kecat, kecat apaan tu? Kecat kecap? Kecat deh. Kata eh, Bunda. Oh, ya udah. Ambo baru baliak lah dari Jakarta, Bunda. Kok tidak bersebab kita, ya? Maksudnya Bapak pernah di Jakarta sebelumnya? Iya, tapi tidak ada menampak Bunda. Memang di mana di Jakartanya? Di Mauk, Tangerang. Ya ampun. Dekat ke tepi laut. Ya ampun, itu mah Tangerang, bukan Jakarta, beda kali. Oh, Ibu di mana namonyo? Kalau Bunda mah di Kelapa Gading, jauh dari Tangerang. Oh. Ah, ini Ibu menggelas bedak ini. Bini ku menggelas bedak, capuk-capuk muka orang dipatnyo. Makanya pakai produk Science Skin, dia jelas amannya. Yang pertama, dia udah Badan POM-nya, ada halalnya, ada expired date-nya. Udah itu, semakin lama dipakai, semakin bagus. Karena kenapa? Dia ini kan skincare. Jadi, krimnya, produknya itu disesuaikan sama masalah wajah kita. Misalnya jerawat, ya dikasih produk jerawat. Kalau flek, dikasih produk flek. Jadi kalau bisa, kalau untuk wajah itu jangan sembarangan, harus pilih-pilih yang aman. Sama kayak Science ini, dia sehat, semakin lama dipakai semakin bagus dia. Ah, jadi boleh lah bini den cik mah yo. Ko baru mantap, Mak. Ado label halal e, ado lo BPOM. Kalau ado awak nan jantan, ado nomor dah, Bu? Bisa dong, cewek cowok, ibu hamil, ibu menyusui aman loh, pokoknya nomor satu aman. Caro mamakai baa, Bu? Diminum? Lilih ka muko, Mak. Udah deh, sekarang ngebahas masalah kerjaan buat besok. Jadi, kalau emang besok mau kerja sama Bunda, dia tuh masuk jam 8, selesainya jam 5 sore. Tapi dikasih waktu istirahat 1 jam ya. Terus, Bunda minta ngerjainnya tuh sepenuh hati, jangan setengah-setengah. Pokoknya setiap hari Bunda kontrol ya. Jangan sampai kerjaannya nggak selesai-selesai. Soalnya, kalau emang nggak selesai-selesai, nggak Bunda bayar lemburannya. Paham ya? Lai, Bunda. Bapak paham? Paham, paham. Itu doang sih. Jadi berhubung bulan puasa, Bunda nggak nyediain makanan ringan atau apa ya. Soalnya kan bulan puasa nih. Tambahan lagi nih, gaji dibayar setelah pekerjaan semua selesai ya. Eh, ndak masalah. Besok dah ada. Jangan dipotong dulu dong, maksudnya setelah Bunda cek baru dikeluarin ya uang gajinya. Lai langsung Bunda cek kalau karajo kami lah salasai? Belum tentu sih, tergantung mood juga. Bisa 1, 2, atau 3 hari, tergantung mood di mana kan. Tu iyolah, Bu. Pak, ndak ado piti masuak. Oke, cukup ya. Ungkran udah tahu kan kebun Bunda yang mana? Ya, udah, Bunda. Nah, jangan lupa besok setelah selesai kerja langsung laporan ke Bunda ya. Bunda tunggu laporannya. Jadi, Bunda? Jadi, jadi, Bu. Iya. Nah, lah. Nah, iko polak ya, Mak. Iko polak, eh? Iyo. Eh, yo jauah aja ya. Ya, iyo. Jauah ya, Mak. Alah, tau mulai je lah, leh. Awak nak sahur bagai tadi tu, ah. Namo litak tu makan lo daun sudah. Alah. Nah, copik sudah. Alah. Hah, dek lah duduak lah. Eh, nanti ponek lalu, Mak. Lah jadi lagi puaso. Kamu diposo no, Mak? Ai, lah cakatuak buntiu. Kok samo den ajo nan karajo surang. Kok alat antah lo itu no bao. Untuak kau manogak rumah, Pak den. Eh, Mak, di kuah. Kuah, kuah. Bubar ya? Iyo nyo cipatuang. Masuk akal. Nak masuk akal tu pai tu. Oh, oh. Lah, Mak. Hah? Ah, sudah, Mak. Ah, manti lai. Duduak sakulu. Ransang, Mak, deh. Aduh, ponek, Mak, deh, Mak. Takana dek den. Bunda ndak urang awak. Lai, Mak. Anak Tek Dewi nan paliang ketek, tapi nyo lah lamo di Jakarta. Yo banyak nak mangarati dek nan dikeceknyo tu lah. Basitoji dek manyimak itu ah. Ndak abih jo dek den tanyo disabuik. Ndak bunyi urang awak ngecek bahaso Indonesia tu yo, Mak? Iyo, ndak ado mege-ege stek juo tu. Kan roman ndak roman urang awak. Anak laki urang ma? Ko baru di Australia. Lah abih dek mak Australia deh. Ayo sakali dia lah dia mandanga namo nagari tu deh, weh. Adi mabu di Australia. Ko baru Jawa Tengah, Mak. Eh, lai di awak ajo tu. Ha, keren eh. Nak bonti-bonti awak tu. Kuah kuduo lagi lah sudah awak. Ha, rancak. Eh, iyo juo yo, Mak. Eh, copek sudah copek lah kito pulang. Kok lai ka dicek eh sakali dek bunda deh. Bisuak gajian kito deh, manimu bisuak lengkran. Tapi nggo kulimo nyo, Mak. Lah sudah, jan dikongkang siko lai awak ka tenggo dek duo urang itu samak tanggo buah. Eh, kok bitu nyo, Mak? Tenang, tenang, ya. Ah, pulang lah. Lah. Eh, copek lah. Loh, loh. Kaget. Kok jam segini udah pada kesini? Alah salasai, Bunda. Berarti nggak paham dong sama yang Bunda bilang kemarin. Sudah tidak ada lagi yang dikagok, Bu. Kagok, kagok. Bunda kan bilang selesainya jam 5. Aduh, gimana sih? Rugi dong Bunda. Ndeh, apa lagi yang mau ditambah, Bu? Lah manonggeng kami semua kayu tu. Nggak mau tahu. Pokoknya kan kesepakatannya jam 5. Jadi, ya harus jam 5. Balik nggak? Kalau nggak, gajinya dipotong 50%. Jadi, Bu. Hei, cangkulnya ketinggalan. Ngeselin. Satu, dua, tiga. Bayang ya. Oh iya. Pelak, pelak. Deh, emang sih, Masuk aja, oke. Ganteng sih. Lah, oi. Lah. Oh.